como vamos a ver más adelante en los videos, ¿no? Están enfrentando situaciones muy difíciles. Pero podemos tener la seguridad de que Jehová nos va a apoyar y nos va a ayudar a sobrellevar estos problemas y a salir adelante. A veces nos podríamos preguntar, no, no es verdad, no es cierto que a los siervos de Jehová a menudo las cosas les salen bien a pesar de tener que afrontar distintas dificultades. ¿Por qué? Bueno, Jehová nos asegura, en su palabra escrita dice, Jehová sostiene a todos los que están a punto de caer y levanta a todos los encorvados. Me gustaba mucho lo que decía el Salmo 41, versículo 3, donde dice, Jehová lo sostendrá cuando esté enfermo en la cama. Le cambiará por completo la cama durante su enfermedad. Y a veces no es verdad que estamos 3, 4 días en la cama y ya no sabemos cómo estar, debido a alguna enfermedad, nos sentimos molestos. Pero si viene alguien, nos hace levantar, nos cambia la sábana, nos pone las sábanas limpias, ¿no? Como nos metemos ya con otro ánimo de vuelta en la cama, nos sentimos mejor. Bueno, así es Jehová. Cuando estemos afrontando situaciones difíciles, Él no nos va a abandonar, nos va a ayudar, nos va a fortalecer para que podamos afrontar estas situaciones difíciles. Entonces recordamos tres cosas, ¿no? Cuando nos sentimos desanimados por distintas situaciones que pasemos, recordemos no dejar de leer la Biblia, ver por qué, qué nos quieren enseñar estos relatos, quizás siervos del pasado que pasaron la misma situación que nosotros, cómo la afrontaron ellos. No dejemos de orarle a Jehová, no lo hagamos mecánicamente. Si bien Jehová es el oidor de la oración, tenemos que tratar de expresar todo lo que sentimos, todo lo que nos está afectando. De esa manera Jehová seguro de una u otra manera nos va a ayudar. Y no dejar de venir a las reuniones, ¿no? Porque vamos a encontrar la ayuda de muchos hermanos, quizás temas que se dan, como dijimos, ¿no? Que se presentan en las reuniones y eso nos va a ayudar, nos va a fortalecer y vamos a estar preparados para afrontar situaciones difíciles. Gracias, Mario. Añetehápe opyta bien clarito que enterovévape ikatu ñandepu'aka umi situación ijetu'úva. Ko'ág̃a jahasamína pe siguiente parte, Oroku'i oĩva la Biblia-pe, ñahendúta Humberto Infran. Iporãite ko información omyesakãta ñandéve Proverbios kostedía. Upearã jajure peteĩ lector 24, 27 ha punto comentario hesakãitépe jajapóta. Gustavo. Rejeprepara remba'apo hag̃ua nde kokuépe. Reguerekopáma va'erã la reikotevẽva reñemitỹ hag̃ua, upe rire ikatúta remopu'ã nde rógarã. Aguyje Gustavo, ha ko'ág̃a mba'épa ñanembo'e ko Proverbios? Ikatu ñakomenta. Marianela. Ha ko versículo he'ise ke peteĩ kuimba'e omenda mboyve ohechara'e va'erãha ikatúpa o no ojapo opa mba'e Jehová oha'arõ peteĩ ména. Péicha ikatu ñainclui pe atalaya el comentario. Era buen punto ñande en parte, Luis. Ha upéva iñimportante, ¿no? Porque peteĩ ména oguereko heta responsabilidad, ¿no? Omongaru va'erã la ifamilia, avei oipytyvõ omombarete va'erã chupekuéra espiritualmente, ha oĩ va'erã preparado, ¿no? Pero pe ñemañaha avei omyesakã que peteĩ kuñakarai avei oĩ va'erã preparada, ikatu hag̃uáicha ocumpli la irresponsabilidad, ¿no? Ha'e peteĩ equipoicha. Ha ipahápe he'i que avei peteĩ pareja oguerekoreséramo mitã, avei ohecha va'erã oĩramo preparado. Exacto. Peichaite. Mario. No solo los varones tienen que estar preparados, sino también las futuras esposas, ¿no? Preguntarse si va a poder cumplir con los deberes de esposa, de madre, y además si quizás planean tener hijos, debe analizar si en verdad está preparada, ¿no? Para tener hijos y poder criarlos como Jehová quiere. Péicha añetete. O sea, principalmente mba'épa, mba'éichapa ikatúta oakonseha imemby. Principalmente, ¿qué es lo que más se espera? Que pueda guiar. Para los jóvenes, ikũva ndekuahuetéa omendaséva. Sí. Bien, espiritualmente. Ajépa? Omoakãkuaava'erã. Upévare, ko comentáriope avei, kóa ko semanagua he'i, Mba'eichagua oroku'ípa retopa ko semana? Ismael. Proverbio 24, 17, he'i ñande ani revy'a ne enemigo ho'a vove, ani redisfruta ha'e iproblema jave. Ha péva oikoite ajépa, siempre pe Satanás múndope ajéva peteĩ iproblema javy'a joa hikuái. Péro Jehová ndaupéichai, ha ñande ndaupéichai oĩ katu oke, ha'e upe ohechauka porã mba'éicha upe predikasión rupive, pe oipota enterovete ojevy upe hembiapo vaígui. Cierto, añetete. Anita Maldonado. Ohechauka la iñimportantetereiha Proverbios Jehová mba'eichaitépa oipota ñande ñaaprende. Porque 24, 3 ha 4-pe he'i ke ñaaprende porãramo ikatúta jaedifika ñande rogapýpe primero. Porque ikatúta javy'a ha ñañemombarete ñande vida matrimonial, javalora pe conocimiento oúva Jehovágui, ha upéicha ikatúta ñamoheñói vy'apópe umi cualidad iporãitereíva. Ha ikatúta avei ñaime con lealtad Jehová ykére ha umi tesoro oĩva pype ikatúta ñaaprende heta mba'e chugui. Péicha, Sandra. Proverbios 24.1 muestra que los cristianos vivimos en este sistema de cosas y sentimos constantemente la presión continua de que nos quieran conformar o a lo que es popular, especialmente los jóvenes son especialmente vulnerables en este sentido porque van al colegio y la presión es muy grande de sus compañeros de escuela, es muy intenso y es tener que explicarle, si tienen una conciencia entrenada por la Biblia, de explicarle a sus amigos por qué no participan en ciertas actividades, exige realmente un verdadero valor de parte de ellos. Y no obstante, el no hacerlo podría llevarlo a la ruina espiritual. Cierto, ¿y Sí, Pepe David. Ohechauka ñandéve mokõi mba'e iñimportánteva ikatu siempre jagueraha en cuenta. Por ejemplo, he'i que Jehová ohecha mba'épa oĩ ñane korasõme. Entonces, jajapóramo algo Jehová servicio, bueno, la motivación iñimportanteterei porque Jehová ohecha mba'érepa ñande jajapo. Ha opakuévo ko versículo he'i peteĩ mba'e iporãitereíva porque he'i que Jehová opagáta cada uno-pe la jajapo va'ekue. Así que upéva ikatu ñaneanima jasegi hag̃ua jajapórõ la iporãva Jehová servicio porque ha'e katuete opagáta ñande. Péicha añetete, David. Lili. En versículo 10 ohechauka que ñañedesanimáramo ikatu ñanekangypa he'i. Ha mba'éichapa ikatu jajapo ke upéva ani hag̃uáicha oiko ñanderehe? Bueno, ikatu ñapensa umi mba'e ipositívovare, por ejemplo, pe esperanza jaguerekóvare ko futuro-pe, ha upéva ñanepytyvõta ikatu hag̃uáicha jareko la fuerza ikatu hag̃uáicha jasegi día a día. Péicha añetete. Mba'e otro roku'i jareko gueteri? Juan. Che gusta pe versículo 12, he'i, Péro nde eréramo che ndaikuaái kuri ko'ã mba'e. Ha pe porandu he'i, Ndereikuaái piko Ñandejára opillátaha ciertopa la eréva? Y esto nos puede pasar a nosotros, ¿verdad? Si nos habrá pasado seguramente. El querer ocultar algo que en realidad sabemos que es mentira. Sin embargo, nos recuerda a nosotros de que Ñandejára oikuaa entero mba'e y sabe cuando mentimos y cuando decimos la verdad. Entonces, si nosotros cometemos un error, lo más importante va a ser que digamos la verdad. Y aunque nos duele, por eso en la parte final he'i, oñatende la jajapóvare ha opagáta cada uno pe pe jajapo va'ekuére. O sea, vamos a tener que pagar las consecuencias, pero es mejor que defraudar de esa manera a Jehová. Péicha añetete, Fabián. Pe versículo 11 se pensa mba'éichapa iñimportante la ñane rembiapo predicación-pe, porque upépe he'i esalva umi ojeguerahávape ojejuka hag̃ua ha eipytyvõ umi oñekondenávape omano hag̃ua. Jaikuaa que umi persona oĩva mombyry Jehovágui ndoikuaáiva chupe, oĩ peteĩ situación lamentable, peteĩ situación peligrosa-pe hekove oĩ en juego, ajépa. Entonces ohechuka ñandéve iñimportanteha kyre'ỹme siempre ñañeha'ãmbaite ñaipytyvõ hag̃ua ko'ã persona-pe. Ha mba'éicha jajapo upéva? Ñañeha'ãvo jajapo pe rrevisíta, ñanohẽvo curso bíblico ñaipytyvõ hag̃ua chupekuéra ojesalva hag̃ua ha oñemoag̃ui Jehováre. Péicha añetete, Belén. Ha versículo 19 he'i ñandéve mba'éichapa Jehová ohecha umi malhechores, umi iñañáva, y habla de no envidiar ko'ãichagua personas, no? Porque ñandéve guarã la iñimportantevéva ha'e mba'éichapa Jehová ohecha ñande korasõ, porque ha'e umi persona iñañáva, por más que ikatu jahecha que oprogresa de alguna manera, sin embargo, Jehová renondépe oĩ vai hikuái. Jimena. Ha Proverbio 24:10-pe aja he'i la ñañedesanimado aja ñanekangypáta. Bueno, upéicha oñeñedesanimárõ ñanepytyvõta Santiago 5:11. Upéva la ñakonfia hag̃ua, upépe he'i ñakonfia hag̃ua Jehováre ha ha'e ome'ẽtaha ñande la aguante la la prueba-pe. Ha así que ñaikotevẽ la valor ñaaguanta hag̃ua a veces la ñane situación. Ha che Gustavo. Bien, porãiterei Gustavo. Marianela. El versículo 6 ome'ẽ pe consejo que reho hag̃ua guerrahápe reikotevẽ peteĩ kuimba'e iñarandúvare ndeguia hag̃ua. Y lo cierto es que estamos en una guerra espiritual. Ha ñaikotevẽ pe cualidad arandu, la sabiduría. Así que la importancia de leer y meditar en la Biblia como la asistencia y la preparación para las reuniones va a hacer que podamos tener esta cualidad. Péicha añetete. Aguyje enterovéva iporãiterei pene comentario ko este día pemyesakã ko ñande. Gracias ndéve avei Humberto, eh. Excelente, hermanokuéra. Oguerohory pejeprepara porã haguére pekomenta hag̃ua. Ko'ág̃a ñamoñepyrũta la parte estudiantil, pe primer tema, ha'e la lectura bíblica, oĩta a cargo de nuestro hermano Marcos Vega, ha'e omyesakãta ñandéve Proverbios 24, 1 guive 20-pe. Ani renvidia umi iñañávape, ha ani voi ni repensa igustoha reime hendivekuéra. Pórke ha'ekuéra ojepy'amongeta ivaívarente ha oñe'ẽ hikuái umi tembiapo vaíre. Ne va'erã remopu'ã hag̃ua peteĩ óga, ne entendído va'erã remombarete hag̃ua nde róga. Reñeha'ãramo reikuaa heta mba'e, Ha'etéta remohenyhẽva umi nde koty tesóro porã porã. Pe kuimba'e iñarandúva ipoderóso, ha amáske oaprende hetave mba'e ha'e'ígui ipoderosove. Reho hag̃ua gerrahápe reikotevẽ peteĩ kuimba'e iñarandúvare ndegia hag̃ua. Oĩramo heta ome'ẽva konsého reganáta. Pe itavýva núnka ndaikatumo'ãi iñarandu. Ha'e ndoikuaái mba'épa he'íta umi hués renondépe. Oĩ persóna okalikáva voi ojapo hag̃ua ivaíva. Umívare la hénte he'i ivaletereiha iñaña. Pe itavýva oplania ogueraha chupe tape vaíre ha opeka. Umi hénte ndohechaiete pe oñemomba'eguasúva. Rejúramo renedesanima ne provléma heta jave, ndeguerokomo'ãi fuérsa. Esalva umi ojeguerahávape ojejuka hag̃ua, eipytyvõ umi oñekondenávape omano hag̃ua. Péro Nde eréramo, che ndaikuaái kuri ko'ã mba'e. Nde reikuaa piko Ñandejára opillataha ciertopa la eréva? Pórke ha'e ohecha mba'épa oĩ ñane korasõme. Oñatende la jajapóvare ha opagáta káda únope upe jajapóva. Che ra'y, re'u va'erã eriete pórke péva iporã hína. Pe eriete ipuruitéva hẽ asy voi. Upéicha avei pe arandu ideprovécho reñeha'ãramo nearandu. Rerresivíta heta mba'e porã ne renondérãme ha ne esperánsa nahavemo'ãi. Ani reiko repensa pe ihústova róga jerére rejapo hag̃ua ivaíva, ani reho pe lugár ha'e oiko. Pe ihústova ikatu ho'a siete vése, péro opu'ã jey. Umi iñañáva katu ou iprovléma ha ja nopu'ãvéi. Ani revy'a ne enemígo ho'a vove, ani redisfruta he'i ne provléma. Cháke Jehová ohecháramo upéva, ipochýta nendive ha ndaipochymo'ãvéima ne enemígore. Ani ndepochy umi iñañáva káusare, ani reenvidia umi hénte añáme, pórke umi iñañáva ndohupymo'ãi pe iñañáva lámpara oguéta. Muy bien, Marcos. Muchas gracias, ¿eh? Añetehápe jadisfruta peichagua lectura con sentimiento. Ajépa, hermano-kuéra. Nde Marcos remba'apo hína lección número 11, he'i elee ha eñe'ẽ kyre'ỹme. Ha kóva iñimportante, no? Enterovévape predicación-pe. Mba'érepa? Bueno, allí pe primer parrafito he'i que jaleéramo upéicha, péicha ñamomýita umi hénte ojapo hag̃ua umi mba'e iporãva. Así que tekotevẽ ñañeha'ãmbaite jalee hag̃ua upéicha. Upévare, mba'éichapa ojehupyty upéva? Bueno, un poco Marcos ohechauka ñandéve, no? Vieron? Primer punto, japrepara ñane korasõ. Jajepy'amongetava'erã pe informasiõre ha upéva ñanepytyvõta ikatu hag̃uáicha osẽ ñane korasõgui la ja'éva. Mokõiha, ñapensava'erã mba'éichapa pe jaleéva oipytyvõta umi ñanerendúvape. Así que iñimportante jajepy'amongeta mba'éichapa opokóta chupekuéra. Ha ipahápe, completoite ko'ã mba'e osẽva'erã. Ha upéva ojehecha umi ademán ha umi expresión facial ñande jajapóva. Ha ápe he'i que umi ademán jajapóva ha'e umi mba'e siempre ñande jajapóva. Así que Marco olee siempre oñe'ẽ haguéicha. Péicha opoko ñane korasõ. Gracias, Marco, ¿eh? Excelente. Ko'ág̃a si jahasáta pe otra parte, pe parte ñambo'e porãve hag̃ua. Ko sección-pe ñaaprendéta jahechauka hag̃ua umi cualidad iporãva predicación-pe. Así que primeramente, pe primera conversación ñahendúta Dante ha itúva Ismael. Jajapysakami. Hola, vecino. Hola, Dante, ¿cómo estás? Tanto tiempo. ¿Qué estás haciendo por acá vos? Yo vengo de la predi en el barrio Ah, mira, está predicando en el barrio. Ah, mira, ¿y con quién estás vos? con mi mamá. Con tu mamá. Ah, mira. ¿Y otro más? ¿No vienen juntos a predicar con vos? Ah, sí. Sí, ah, mira. ¿Con los amigos también? Sí. Ah, bueno. ¿Y qué está haciendo tu papá y tu mamá? Bien, ¿Bien? sigue. ¿Todo bien? Sí, Ah, bueno, sigue bien. qué bien. Vos sabés que Dante, estoy por salir, estoy ya apurado, estoy apurado. Ah, Ah, ¿y otro momento? ah, ¿La, la, la ah, próxima? la próxima. Sí, sí. Ah, Vale, sí. y ahí yo topato, pues la próxima. Vale, Bien, ya tu pato. dale. Muy bien. Excelente, Dante, ¿eh? Y bueno, también Ismael. ¿Eh? Muy bien, la verdad que disfrutamos mucho, ¿no, hermanos? Nos pone muy contentos y vemos cómo Dante va progresando. Cada vez te salen mejor los temas, Dante, ¿eh? La verdad que nos pone muy contentos eso, ¿no? Y también nos alegra mucho ver cómo ahora podemos demostrar buenas cualidades en la predicación, ¿no? Vimos cómo Dante fue paciente, ¿no? Porque el amo de casa no tenía tiempo en ese momento. Entonces Dante pacientemente espera hasta la próxima ocasión. Así que muy bien, Dante. Te animamos a que sigas así. Gracias, ¿eh? Bueno, ko'ág̃a jahasamína pe segundo tema, Ko tema avei ñañepyrũ peteĩ primera conversación oĩta a cargo de Elena Infran y Juani Infran. Jajapysakami. Hola, estábamos invitando a todos a conocer una página de internet jw.org. Mi nombre es Elena, ¿el tuyo? Hola, ¿qué tal, Elena? ¿Cómo andas? ¿Todo bien? Mira, te agradezco mucho por venir a hablarme, pero si tiene que ver con la religión, perdona, pero no me interesa. Gracias, Juan, por ser sincero y decirme lo que pensás. ¿Siempre pensaste así? ¿Crees en Dios? Mira, sí, no, realmente no estoy tan seguro, porque siempre me enseñaron a mí de que Dios nos creó para que disfrutemos la vida, porque nos quiere mucho, pero sin embargo hay mucho sufrimiento, muchas guerras, y Dios no hace nada. Es verdad, pasan muchas cosas malas. Y yo también las veo. Nos hace pensar que Dios no existe. Entonces, pero te cuento que yo estoy aprendiendo muchas cosas. ¿Te puedo mostrar un video? Sí, obvio. Preguntas importantes parecen no tener respuesta. ¿De dónde venimos? ¿Por qué pasan cosas malas? ¿Qué te pareció el video, Juan? La verdad que está muy bueno, muy interesante. ¿Viste? La Biblia respuesta. También como la pregunta que vos hiciste cuando empezamos a hablar, ¿por qué Dios no hace nada al ver tanta maldad? Si te parece, tienen unos 10 pasos con mi mamá y seguimos conversando. Dale, me encanta la idea, muchas gracias. Muy bien, excelente, ¿eh? La verdad que seguimos disfrutando, ¿verdad? Muchas gracias, Elena. La verdad que se vio ahí como cada vez estás dando mejores temas, ¿no? Y lo acorralaste al amo de casa, ¿eh? No, no sabía para dónde ir. Pero sobre todo, Elena le mostró amor, ¿verdad? Porque se interesó en la preocupación. Inclusive, una muestra de amor es que ella tenía preparada un videíto según la necesidad del amo de casa, ¿no? Así que vemos cómo ahora también eso muestra interés de parte nuestra, ¿no? Poder ayudarlo según su preocupación. Así que excelente, Elena. Gracias por ayudarnos y hacernos disfrutar y también enseñarnos cómo mostrar amor a la gente. Bueno, muchas gracias. Vamos a pasar ahora al siguiente tema que va a estar a cargo de nuestras hermanas Madalena Duarte a Sandra Vega. Ha'ekuéra omohesakãta ñandéve avei pe primera conversación. Jajapysakami. Ofalta la carro, ko'ápe. Ahí se lo traen, ¿eh? Pueden ir acomodándose. ¿Te interesa alguna literatura? Es gratis. Puedes tomarla. Gracias, Magda. Ani chéne oreko revista che idioma. No lo puedo creer. Che gusta esto. Mba'érepa opermiti Ñandejára pe sufrimiento. Ajépa javy'aite jatopáramo informasión ñane idiomaitépe. Ha iporãiterei pe rehecháva. Ore testigo de Jehová roofrese cursos bíblicos gratiete. Ikatúpa ahechauka ndéve peteĩ video rehecha hag̃ua mba'éichapa ore rojapo pe curso? Dale, bueno. Ndegustápa? Iporãiterei la video. Me gustó mucho. Eh, ndegusta, erekosépa nde peteĩ curso bíblico? Sí, che, che gusta, pero che amba'apoiterei. Ndarekói tiempo, ndarekói tiempo, justamente che merienda. Ndarekói tiempo upévape che ame merienda 30 minutos og̃uahẽ nde rógape. Antende, antende porã. Eh, ndegustáramo ikatu jahecha pe tema ndegustáva ko'ã ko revista relehi va'ekuépe, ko'ápe ko plaza-pe mismo. Sí, cómo no. Siempre aquí me vas a encontrar en la plaza, a la misma hora. Mba'éichapa nde réra? Sandra. Che réra Magdalena. Ko'ápe aguereko peteĩ tarjeta de contacto. Ko tarjeta-pe oĩ ko QR ikatu rescanea, rescaneávo ndegueraháta pe jw.org-pe, reikéva upe sitio-pe retopáta heta información erékuri chéve nde-interesaha pe opánepa pe sufrimiento. Bueno, ikatu retopa pe información sobre el sufrimiento ko'ã ko sitio-pe, avei retopáta la Biblia. Reikéta pe idioma-pe ha reseleccionáta nde idiomaitépe. Avei ko tarjeta oguereko che che número de contacto, cualquier duda oguerekóramo ikatu che renói. Qué bueno, che aguarda nde número ha avei te doy mi número. ¿Qué te parece? Sí, aguardáta avei la nde número. Ha otra semana-pe che aime jeýta ko lugar-pe en la misma hora ha nde rehasáramo ikatu jahecha mba'épa neinteresa pe tema-pe ha ñambohovái hag̃ua Biblia rupive. Sí, che gusta. Jajotopáta pe semana oúva. Muy bien, ¿eh? Muchas gracias, hermanas, ahí con toda la escenografía. Así que excelente, ¿eh? Añetehápe jadisfruta peichagua preparación. Gracias, Magdalena, gracias, Sandra. ¿Eh? De parte pe Magdalena, nde rejapo hína predicación pública, jahechahaichaite, no? Ha iñimportante jagueromandu'a que predicación pública-pe ñande avei jaguereko peteĩ objetivo, jajapova'erã curso bíblico, jahekava'erã upéva. Ha ikatu jahecha mba'éicha Magdalena siempre oĩ lista oikuave'ẽ hag̃ua curso de la Biblia. Así que excelente, Magdalena. Pero anína ñanderesarái que jajapóvo upéva, ñande siempre jahechauka va'erã umi cualidad espiritual, no? Por eso Magdalena omba'apo hína pe lección número 4, allí punto 3 he'i ehechauka epororrespeta. Así que ha'e ohechauka upéva, nunca ndojopýi la persona-pe, sino sencillomínte oñe'ẽ chupe ha oikuave'ẽ peteĩ curso de la Biblia. Así que gracias Magdalena, eh, iporãiterei la nde parte. Muy bien, ko'ág̃a jahasáta pe última parte, eh. Así que oĩ preparado ñane hermanito Mauricio Rojas, ha'e omyesakãta ñandéve pe siguiente discurso. Ñandejára oguereko peteĩ mensaje iñimportante ñandéve g̃uarã. Jajapysakami. Sapy'ánte ñaime jave peteĩ situasión ijetu'úvape ha ndajaikuaái mba'épa jajapóta, ñamondo peteĩ mensahíto ñande túva, sy o algún amígo de konfiánsape ñandeakonsehami hag̃ua. Ajépa? Ha orresponde vove ñandéve hikuái, pya'e voi jarrevisa, pórke upe mensáhe iñimportánte hína ñandéve g̃uarã, pórke ikatu tuicha ñandepytyvõ jadesidi porã hag̃ua. Péicha avei Ñandejára omboúma va'ekue ñandéve peteĩ mensáhe iñimportantetereíva. enterovete ñandéve g̃uarã ikatútava ñanepytyvõ oho porã hag̃ua ñandéve ñande rekovépe. Upe mensáhe jatopa iñe'ẽ la Bíbliape. Jahechamína mba'épa he'i Segunda de Timoteo 3, 16 ha 17. Segunda de Timoteo 3, 16 ha 17, upépe he'i, Entéro mba'e oĩva Ñandejára Ñe'ẽme ou Ñandejáragui ha ideprovécho ñaporombo'e hag̃ua, ohechauka hag̃ua ñandéve mba'épa oĩ vai jakorrehi hag̃ua entéro mba'e ha ñanembo'e jajapo va'erã. Oĩ preparado ojapo hag̃ua opaichagua mba'e porã? Según ko'ã texto, mba'éichapa ikatu ñanepytyvõ Ñandejára Iñe'ẽ rupive? Ñanembo'e la Biblia eduka jajapo hag̃ua opaichagua mba'e porã he'i. La Biblia ñanepytyvõ ñamehora hag̃ua ñande rekove. Por ehémplo, mba'éichapa ikatu javy'ave eskuélape, mba'éichapa ikatu ñakontrolave upe estrés, mba'éichapa ikatu ojedisfrutave pe traváhore jaguereko peteĩ família ovy'áva. La Biblia oñe'ẽ entéro ko'ã mba'ére, upéva ha'e uno de los mensajes iñimportantetéva ha ideprovechoitéva Ñandejára ohecha va'ekue ñandéve escrito iñe'ẽme, upévare upe mensaje ñaha'arõvaicha omboúma ñandéve ñande túa, sy o algún amigo ha pya'e jarrevisa, pórke iñimportánte péicha avei pya'e jarrevisa jalee pe ha jajepy'amongeta va'erã Ñandejára Ñe'ẽre ñandepytyvõ ha oho porã hag̃ua ñandéve ñande rekovépe. Bueno, ya me quedo acá, ¿no? Ya que estamos. Así que aprovecho de paso a ver qué se siente usar este atril, ¿no? Muy lindo, ¿verdad, hermanos? ¿Cómo disfrutamos escuchar a los niños, ¿no? Alabar a Jehová de esta forma y también progresar, como es en el caso de Mauri, ¿no? Poder dar su primer discurso, ¿verdad? Así que bueno, eso nos pone muy contentos, Mauri. Y hemos visto cosas muy buenas, ¿no? Como has explicado bien, como justamente era la lección aquí que vos tenías, explicar bien los textos de la Biblia. Si hay algo que nos distingue a nosotros los testigos de Jehová, es que explicamos bien los textos de la Biblia cuando predicamos, ¿no? Y eso es algo que a la gente le sorprende. Así que qué bueno que lo hayas hecho muy bien. Y también nos gustó cómo cada tanto levantabas tu mirada a la victoria. Así que excelente, ¿eh? Que ya vayas desarrollando esas cosas tan lindas. Gracias, Mauri. ¿Eh? Te animamos a que sigas así. Muy bien, hermanos. Péicha opa pe ñande escuela-pe ko este día peg̃uarã. Poroinvita ko'ág̃a jahasa hag̃ua pe tercera sección Jaiko Cristiano Teéicha. Upévare poroinvita pepu'ãmi hag̃ua penderesãiramo ha péicha japurahéita pe purahéi número 99. Jareko heta ñane hermano. Muy bien. Jehová japurahéi hag̃uéicha ha'e ñane ayudante, pero cada uno ñande avei ikatu ñamoĩ la ñande parte. Upévare ko'ág̃a ñahendúta ñane hermano David Aranda, ha'e omyesakãta ko tema hérava Ñañopytyvõkena jahasa jave umi situación ivaíva. Epidemias, desastres naturales, manifestaciones contra el gobierno, guerra, persecución. Mba'épa oguereko en común ko'ã mba'e? Bueno, ikatu oñepyrũ de repente. Heta hendápe oiko upéva. Pero mba'épa oiko umi hermano ohasáramo ko'ãichagua situación? Bueno, katuete oñekumpli la he'íva Primera a los Corintios capítulo 12, versículo 25 y 26. Upépe en parte he'i que cada uno, miembro de la congregación, ojepy'apy umi otro. Ha versículo 26 he'i, peteĩva ohasa asýramo, enterove umi otro ohasa asy hendive. Ajépa upéicha oiko Jehová organización? Ha mba'éichapa oipytyvõ hermanokuéra umi iñermáno ohasa umi situación ijetúva? Jahechamína pe imagen jaguerekóva ñande guía de actividades. Upépe japilláta mba'éichapa hermanokuéra oñopytyvõ hikuái. Mba'épa jahecha upépe? Bueno, heta vése umi hermano oho omba'apo ojapo hag̃ua salones térã omoatyrõ hag̃ua hermano rogakuéra, avei ome'ẽ chupekuéra umi mba'e oikotevẽva, por ejemplo, incluso alimento. Pero avei oĩ mokõi mba'e ojapo hikuái ha ñande ikatu jajapo avei jepe umi hermano oĩva ñande jerére ndohasái ko'ãichagua situación. Mba'e mba'e hína upéva? Bueno, ñamañáramo pe hermana oĩva en el medio, ha'e omoĩ plata peteĩ caja de contribución. Avei pe otro hermano oĩva púntape, jahecha oñembo'e. Sí, ko'ã mokõi mba'e ñande ikatu jajapo, jepe umi hermano ohasa umi situación ijetúva en otro lado del mundo. Upévare ñaanalisáta mba'érepa iñimportante pe ñembo'e ha avei ñame'ẽ ñane contribución ha mba'éichapa ikatu jajapo upéva. Upearã jahekamína algunos textos de la Biblia ñanepytyvõta. En primer lugar, jahekamína primer libro de los Reyes, capítulo 13, ha versículo 6. Ha upéi, Santiago, capítulo 5, versículo 16, pe última oración. Primera Reyes 13:6, mávapa ikatu olee. Primer libro de Reyes, capítulo 13, versículo 6. Upéva oleéta Ismael, ha Santiago 5:16, pe última oración, oleéta Belén, por favor. Upévo pe rréi he'i Ñandejára siérvope, Eñembo'emína cherehehápe che Jára Jehovápe, nde Jára Jehovápe, ha ejerure chupe taimba'eporã chendive ha tomonguera jey chéve che po. Upémarõ Ñandejára siérvo oñembo'e Jehovápe imba'eporã hag̃ua pe rréi ndive, ha pe rréi po okuera ha opyta jey anteveguaréicha. Gracias. Peteĩ kuimba'e ihústova oñembo'éramo ipy'aite guive, upe ñembo'e oreko podér ha imbareteterei. Muchas gracias por la lectura. Entonces, ikatu ñamohovái ko pregunta. Mba'érepa ipoderosoite Jehová siervokuéra ñembo'e ótro rehehápe? Según ko'ã texto. Mba'épa ipoderosoite Jehová siervokuéra ñembo'e ótro rehehápe? Ñahendumína a Mario, por favor. En el primer caso, en el primer libro de Reyes, notamos que Jeroboam se había enojado por lo que le había dicho el profeta y por lo que vio que había sucedido. Entonces le tiró la mano rápidamente como para lo enojado que estaba y se le secó la mano, ¿no? Entonces ahora él le pide al profeta que por favor le ore a Jehová para que se le cure la mano, ¿no? Y vemos que esta persona le oró a Jehová y la mano del rey se curó y había quedado como antes. Entonces vemos que qué poderosas pueden ser las oraciones de los siervos de Dios cuando se hace por otra persona. Sí, Juani, por favor. Sí, ha avei Santiago 5:16 ome'ẽ ñandéve pe respuesta. El hombre que es fiel y leal a Jehová es el que también es el que él desea escuchar. Y por lo tanto, por esa fidelidad, Jehová responde la oración del que es justo. Por lo tanto, nosotros nos debemos esforzar por mantenernos leales en el camino de Jehová y sabemos de que tarde o temprano, quizás como la manera que queríamos, quizás no, pero van a ser respondidas nuestras oraciones. Muy bien. Sí, Humberto, por favor. Así es que bendición ome'ẽ ñande Jehová kóa ko medio-re Santiago he'iháicha hína porque he'i voi oĩrõ alguno ocometea peteĩ pecado oñeñembo'ekuévo pe oración rupive Jehová ohendúta ha Jehová operdonáta. Upévare la iñimportante siempre la jaheka upéva pe ayuda oĩ jave ñande pópe. Ha péa ko kásope enterovéa jareko abiertamente ñañembo'e hag̃ua umi ñane hermano ohasa asývare. Exacto. Así que jahecha mba'éichapa ikatu oipytyvõ pe ñembo'e. Ko'ág̃a jahekamína Marcos capítulo 12, versículo 42 a 44, ha upéi Segunda carta a los Corintios 8, 1 al 4. Tomé dos lectores. Marcos 12, 42 al 44, que nomina Gustavo, ha upéi Segunda a los Corintios 8, 1 al 4, ñahenomina Mariano. Ou avei peteĩ viúda imboriahumi ha omoĩ mokõi moneda'i sa'ieterei ovaléva. Upémarõ, Jesús ohenói idisipulokuérape ha he'i, Añetehápe ha'e peẽme, ko viúda mboriahumi ome'ẽ hetave enterovete umi ótro ome'ẽ va'ekuégui pláta umi káha de kontrivusiónpe. Ha'ekuéra ome'ẽ hembývante chupekuéra. Pe viúda katu imboriahúramo jepe ome'ẽmbaite la oreko va'ekue ome'ẽ orekóva guive oñemantene hag̃ua. Muy bien. Ko'ág̃a romombe'use peẽ hermanokuéra mba'épa ojapo umi kongregasión Macedoniagua, Ñandejára imba'eporãiterei rupi hendivekuéra. Ha'ekuéra ohasa peteĩ situasión ijetu'uetereíva ha heta osufri. Péro ohechauka osegiha ovy'a ha ipojeraitereiha. Péicha ojapo hikuái imboriahúramo jepe. Chete ikatu agaranti siertoha ko mba'e. Ha'ekuéra ome'ẽ entéro mba'e orekóva ha ome'ẽve voi upe orekóvagui. Ko'ã ermáno ipy'aporãiterei, upévare jeheguiete ojerure asy oréve ikatúpa avei oreko pe priviléhio oporopytyvõ hag̃ua ome'ẽvo irregálo. Ha'ekuéra oservise avei umi Ñandejára oiporavo va'ekuépe. Muchas gracias por la lectura. Entonces, jaguerekóramo en cuenta ko'ã mokõi relato, he'i ñañe nañandeplátairamo jepe ha sa'i jareko ñakontribui hag̃ua pe obra mundial-pe g̃uarã. Mba'érepa lomímonte iporã ñame'ẽ? Ilumina a Lili, por favor. Ah, pe viuda ejemplo-pe ohechauka porã ñandéve que Jehová ndaha'éi la oñeimportáva chupe la cantidad, sino pe motivo jaguerekóva, ¿no? Ha'e ipy'aite guive ome'ẽ ha upéva Jehovápe g̃uarã tuicha mba'e. Ha lo mismo umi macedonio-kuéra, ha'ekuéra imboriahueterei, pero ha'ekuéra igenerosoiterei ha oipytyvõse. Así que upéva avei Jehovápe g̃uarã tuicha mba'e, así que upéva la iñimportantevéva ikatumíva guive ñame'ẽ ñande py'aite guive. Epa. Así que, jahechaháicha pe ilustración, ikatu jajapo mokõi mba'e, jepe umi hermano ohasa asýramo ótro hendápe. Ñañembo'e hesehapekuéra ha ñamoĩ ñande contribución, sa'íramo jepe la ikatúva jajapo, porque Jehová ovaloraiterei ha oguereko ha'e ogueraha en cuenta upéva. Ko'ág̃a jahecháta peteĩ video avei ohechaukáva otra cosa ikatu oiko ñane hermanokuéra ohasa asýva, ojeprohibihápe ñande obra. Ñamañamína ko video upéi ñaanalisáta por medio de dos preguntas. Aservi sukursál de Áustriape áño 1970 guive 1990 peve. Roguereko peteĩ departaménto michĩva ojeiporavóva oipytyvõ hag̃ua unos kuánto tetã oĩva Europa Orientálpe. Rovisita va'erã umi ermanokuéra oikóva ojeproivihápe ñande óvra. Rogueraha chupekuéra pe tembi'u espirituál. Roguereko umi rreunión ñemiháme ha avei romombarete umi ermáno lokálpe ohasáva ko'ãichagua situasiónre. Umi lívro roimprimíva michĩ'i va'ekue. Upéicha ikatúta ojegueraha hetave lívro ha puvlikasionkuéra umi ótro tetãme. Umi ermáno oñenkargávape ko tembiapo ogueraha umi puvlikasionkuéra ikóchepe voi, ha péicha ojegueraha hetaiterei lívro. Frontérape ojepilláramo peteĩ ermánope orahávo puvlikasión oñeinterroga chupe. Péro umi ermáno oñentrenáma voi ikatu hag̃uáicha ombohovaikuaa ha péicha ojeprotehe hag̃ua ñande organisasiónpe. Oiko jave upéva, umi polisía oheja umi ermánope oho hag̃ua hógape uno térã dos día rire. Péro ha'ekuéra oho va'erã kolektívope ojepe'a rupi chuguikuéra ikóche. Upéicharamo jepe ko'ã ermáno isakrifikádo ha nombyasýi operdepáramo ko'ã mba'e. La majoría ohasa pe frontéra ha káda áño oñemondo oñemiháme hetaiterei umi lívro michĩva Europa Orientálpe. Ndaikatúi ja'e umi ermáno ivaleterei ha iñarandu rupínte ojejapoha ko'ã mba'e. Síno ke rohechakuaa ha roime konvensído Jehová espíritu oĩ hague orendive ha orepytyvõ. Avei rogueraha umi mólde hérava esténsil, ikatu hag̃uáicha ñane puvlikasión oñeimprimi umi ótro paíspe. Upearã ojepuru umi impresóra térã mákina de mimeografía. Umi ermanokuéra ogueraha ñemiháme avei ko'ã mákina. Péro sapy'ánte ojefavrika voi umi mákina ojepurútava. Chemandu'a oĩ hague peteĩ ermáno inheniéro ikatupyrýva, ha ha'e oipytyvõ unos kuánto ermánope ojejapo hag̃ua umi mákina de impresión kaseroitéva. Umi ermáno oreko va'ekue umi imprénta isótanope, ha'ekuéra voi ojo'o va'ekue. Umi país komunístape oñemba'apo va'erã de diakue peteĩ fávrikape térã ambue mba'épe. Upévare umi ermáno omba'apo pyharekue pe impréntape. Ko'ã ermáno oheja ehémplo iporãva pórke heta ojesakrifika. Sapy'ánte oheja umi mba'e ojapóva ifamíliandi omba'apo ha oimprimi hag̃ua pyharekue pe tembi'u espirituál. Oĩ algúno sa'ieterei okéva pyharekue, péro ojapo upéva ohayhuetereígui Jehová ha iñermanokuérape. Ndaipóri va'ekue Salón del Reino. Umi rreunionkuéra ojejapo ñemiháme ermanokuéra rógape. Ha noñeg̃uahẽjojapái pórke umi vesíno ikatu odeskonfia ohecháramo heta hénte og̃uahẽha manterei peteĩ ógape. Káda semána ojejapo pe rreunión diferénte ermáno rógape. Upéicha rupi, ojesegi ojejapo umi tembiapo ojepilla'ỹre mba'eve. Umi purahéi iñimportanteterei ermanokuérape g̃uarã. Ha'ekuéra noikotevẽi va'ekue peteĩ purahéi ryrúre. Oikuaa de memória umi kántiko. Ha oje'e rire mba'e número ojepurahéita, oñepyrũntema opurahéi. Upéva og̃uahẽ umi ermáno korasõitépe ha oipytyvõ chupekuéra osegise hag̃ua ifiél Jehovápe. Iporãite la ko video. Jaguereko mokõi porandu ko'ápe. Por ejemplo, mba'e sacrificio-pa ojapo hermano-kuéra oipytyvõ hag̃ua umi hermano oikóvape ojeprohibihápe ñande obra? Ilumina Ani, por favor. Ha umi hermano orekóramo jepe peligro oho oguereko la eh, intención de hacer todo lo posible umi hermano-kuérape g̃uarã. Ha oho ogueraha chupekuéra la tembi'u espiritual ikatu hag̃uáicha ha'ekuéra imbarete ha osegi ojapo Jehovápe g̃uarã. Jepe oĩramo riesgo, incluso cosa económica, no? Hi'autokuéra ojepe'a chupekuéra. Pe último porandu he'i, pe gobierno oprohibírõ guare oprohibírõ guare ñande obra, mba'éichapa ñane hermanokuéra osegi oñerreuni ha oñembokyre'ỹ hikuái? Asegi jahecha. Domina a Belén, por favor. Si bien ikatu ja'e que reunirse es un mandato, también podemos decir que es un placer para nosotros y sobre todo en situaciones como esta, ¿no? Porque realmente los hermanos necesitaban estar juntos para compartir el alimento espiritual y cuánto se satisfacían en ese sentido, ¿no? Porque no tenían material, sin embargo, los cánticos de memoria, la unidad, el alabar a Jehová en oración, y hasta con un libro michĩeterei, incluso el mismo o adorachupe, y seguramente Jehová estaba muy feliz por ver a su pueblo reunido. Ajépa, muchas gracias. Así que hermano-kuéra, ikatu oiko oimeraẽ mba'e de repente ha ikatu ñaneafecta ñande ñane hermano, pero jaseíkena ñapensa mba'épa ikatu jajapo. Ko parte jahecha tuicha mba'e ikatu ñaipytyvõ chupekuéra, jepe ñaĩramo mombyry. Muy bien, muchas gracias David. Añetehápe jadisfruta ko parte ha ñañemokyre'ỹ ikatu hag̃uáicha jasegi jajapo kósa iporãva ótro rehehápe. Jahasamína ko'ág̃a pe último tema estudio bíblico congregación pegua, upearã ñahendúta ñane hermano Fabián Caballero. Bien, jareko dos lección iporãitereíva ikatutahápe ñanohẽ chugui heta tesoro iporãva. Ikatutahápe jadisfruta. Ñañepyrũta ñaanalisa pe lección 4 oĩva basado en Génesis capítulo 4, los versículos 1 al 12. Así que ñamokyre'ỹ enterovetévape ikatu hag̃uáicha japarticipa ñane comentario rupive. Ñandúta primeramente la lectura de todo el relato, ha upéi ikatúta japarticipa ñane comentario rupive. Ñane hermano Máximo omoñe'ẽta ñandéve ko'ã párrafo. Adán, Adán ha Eva heta ifamília kuri osẽ rire pe hardín de Edéngui. Pe ifamília majór héra Caín ha pe segundo katu Abel. Caín omba'apo va'ekue kokuépe ha Abel katu oñangareko va'ekue ovecháre. Peteĩ día, Caín ha Abel ome'ẽ ofrénda Jehovápe. Ndépa reikuaa mba'épa hína peteĩ ofrénda? Upéva ha'e peteĩ rregálo ñame'ẽva Jehovápe. Jehovápe ogustaiterei Abel ofrénda, péro Caín mba'éva mba'éva katu ndoguerohoryetéi. Upévare Caín pochyeterei. Jehová ohecha upéva ha he'i Caínpe osegíramo ipochy ojapotaha hína álgo ivaíva. Péro ha'e nopenái Jehováre. Upéva rangue, Caín he'i Abélpe, Jahamína jakorre amo ñúre ha oĩ jave hikuái ha'eño. Caín oataka iñermánope ha ojuka chupe. Mba'épa ojapo Jehová ohechávo pe oiko va'ekue? Okastiga Caínpe omondóvo chupe mombyry ihentekuéra oĩhágui ha he'i chupe araka'eve ndohechamo'ãveimaha chupekuéra. Mba'épa ñaaprende? Sapy'ánte ikatu hína ñandepochyeterei nosẽi haguére ñandéve peteĩ mba'e ñande jaipotaháicha. Péro jahechakuaáramo ñandepochyvéva jahávo, térã oje'éramo ñandéve ñañetrankilisa hag̃ua, ñañeha'ã va'erã jajapo upéva. Jasegínteramo ñandepochy ikatu hína ndajajejokovéi ha jajapo vyrorei. Abel ohayhueterei va'ekue Jehovápe ha ojeporta porã va'ekue. Upévare Jehová siémpre imandu'áta hese ha omoingove jeýta chupe pe paraísope. Muy bien, jareko mokõi porandu primeramente ikatútava ñarresponde. Primeramente he'i ñandéve mba'éichapa héra va'ekue Adán ha Eva familia mayor ha pe segundoha. Mba'éicha héra va'ekue. No? Eh, ha umi primero ita'yrakuéra héra kue Caín ha Abel. Caín hína pe mayor véa, ha'e katu omba'apo va'ekue pe ñemitỹ aja pe oñemitỹ la tierra aja la yvy aja. Ha Abel katu okuida la rebaño ha'e podríamos decir aquí ganadero. Péichaite, muy bien, excelente. Péichaite. Ha pe ótro porandu he'i, Mba'érepa Caín ojuka iñermánope? Eh, Elena? Un día Caín y Abel le hicieron ofrendas a Jehová. A Jehová le gustó la ofrenda de Abel, pero no le gustó la de Caín. Por eso Caín se enfadó mucho. Eso, muy bien. Péichaite. Eh, Martín, por favor. Creo que ahí en 1 Juan capítulo 3, versículos 11 a 12, podemos ver el motivo, dice que lo mató, dice, porque por que sus propias acciones eran malvadas, pero las de su hermano. Ahí está, muy bien, excelente. Bueno, ahí bien respondido a las primeras dos preguntas, vamos a empezar a extraer un poquito de, ahondar un poquito, buscar perlas. Eh, así que ahí entendemos que Jehová rechazó la ofrenda de Caín, ¿no? Mba'ére piko. Eh, Lili, por favor. Ah, Hebreos capítulo 11, versículo 4, pehechauka. Bueno, mba'érepa Jehová opreferi Abel ofrenda, ¿no? Porque ha'e ijerovia hese ha ipy'apy porã, ¿no? En cambio, Caín nahániri. Ha Jehová oipytyvõse chupe, porque ha'e ohecha la ipy'apykuéra, entonces ha'e ohecha que Caín iñañaha ha okambia va'erãha, ha inclusive oaconseja chupe, ¿no? Pero ha'e ndojapói caso. Así que upévare ikatu ja'e que Jehová opreferi hague Abélpe ha ndaha'éi Caínpe, pero oipytyvõse chupe. Eso, upeichaite. Ismael. Ha ajépa iñimportánte la Jehová he'íva Caínpe ajépa. Ani ke ejapo upéva porque péicha esegínte ejapo te'i vai. Ha un día Jehová peichaite osegi ñandéve ahí ñande hombo'e ikatu hag̃uáicha alguna cosa jejavy ikatu hag̃uáicha ni ndepochy, ñandepochy jera he'i parte ñande la Biblia ajépa. Ha upéva la iñimportanteteia Jehová mba'éicha ipaciencia ha ohechauka chupe ani hag̃ua tijapo ivaíva. Ha upéva ohechauka ñande peteĩ ke ndojapói káso Jehováre ha ojapo la ivaíva ha ko'ẽ día ikatu ñande upéicha avei. Muy bien. Volviendo un poquito a la razón del por qué Jehová rechazó la ofrenda de Caín. Ya se comentó la razón. Mba'e ñaaprende upévagui. Mba'e lección práctica ikatu ñanohẽ, jajepy'amongeta hag̃ua ñande. Ani? Iñimportante ñañepy'amongeta pévare, porque he'i voi pe texto Primera Juanpe he'i que ani jajogua Caínpe la ñande servicio-pe, sino más bien ñande jajapóva jajapo va'erã ñane korasõ mbytetégui osẽ va'erã umi servicio jajapóva Jehovápe, ha ani jajapo ha'e ojapo haguéicha de mala gana ha ome'ẽnte chupe ome'ẽséva ha ani hag̃ua jajogua chupe ohechauka porã ñandéve. Peichaite. Muy bien, excelente. Belén, por favor. Muy bien, este sistema hetaiterei mba'e nosẽi ñande jaipotaháicha ajépa. O sea que si no aprendemos a controlar nuestras emociones y nuestros sentimientos, vamos a andar por la vida enojados y realmente con un rostro muy duro. Por eso el consejo es jaseínte ñande pochy ikatu hína ñande ndajajejokovéi ha jajapyguyrerei. Péichaite. Muy bien, excelente. Luis. Sí, ja, la Caín problema parece que oñepyrũ onase guive, ¿no? Porque ahí vemos lo que dijo Eva en el versículo 1 del capítulo 4, dijo, Jehová chepytyvõ rupi, che aguereko peteĩ mitã'i. Así que parece que Eva pensaba que era la descendencia prometida o algo así, ¿no? Entonces vaya a saber lo que pensaba Caín ijehe rupi. Oiméne katu ha'e oñembotuicha. Upéva káusare ituvakuéra noipytyvõi chupe ikatu hag̃uáicha ha'e hekomirĩ, ¿no? En cambio, Abel sí he'i peteĩ exhalación, he'ise la Abel, ¿no? Peteĩ mba'e ndovaléiva mba'everã, ¿no? Así que, en cambio, Abel sí ocultiva cualidades porãva, ¿no? Upévare iñimportante, ¿no? Umi tuvakuéra siempre oipytyvõ umi mitãnguéra ikatu hag̃uáicha odesarrolla cualidad porãva imitã guive. Y por la punto, Luis. Excelente. Yelemina Génesis capítulo 4, versículos 6 y 7. Génesis capítulo 6, perdón, capítulo 4, versículos 6 y 7. La lección para Jesús. Cecilia. Upémarõ Jehová he'i Caínpe, Mba'éreiko la ndepochyete ha nderovapuku reikóvo? Che piko ndoroguerohorymo'ãi mba'e reñeha'ãrõ rejapo pe iporãva, péro rejaposéramo ivaíva, pe pekádo nera'arõma hína nde raperãme peteĩ animál ñarõicha, ha ikatúta piko ndepu'aka hese? Muchas gracias. Mba'e kualidápa jahecha kua ko conversación-pe Jehová ohechaukáva okorrehikuévo Caínpe? Ha mba'e ikatu ñaaprende Jehovágui? Mba'e kualida ohechauka Jehová ha mba'éicha ikatu jasegi Jehová ejemplo? Ninfa? Por ejemplo, pe 6-pe che chegusta pe 7-pe avei porque he'i que Jehová he'i porã Caínpe mba'ére piko ndepochyete ha nde rova puku. Ha mba'eichaitépa avei Jehová jahecha jahecha jepa mba'eichaitépa ome'ẽ oportunidad ikatu hag̃uáicha ha'e orrecapacita ha okambia. Pero sin embargo ha'e ndojapói upéva. Ahí está. Vea la punto. Así que, ¿qué cualidad le, lo calificaría acá? Ipochy oja'o Caínpe. O mba'e cualidad ojerefleja ko'ápe. Humberto? No, ohechauka chupe mborayhu ha ipaciencia, eso ome'ẽ chupe tiempo, porque añetehápe ko ikatu avei kuri orrecapacita aja, porque noĩri ko predestinado ha'e ojapo, sino que ja ojehechakuaántema hese la mala actitud. Peichaite. Ahora, teniendo eso en cuenta, mba'éicha ñande ikatu jasegi Jehová ejemplo, jahecháramo peteĩ ñane hermano o alguno ñane familia oho hína tape vaíre, oñepyrũ oguata yke. Mba'éicha ikatu jasegi Jehová ejemplo ko punto. Ani? Oheja ñandéve lección Jehová, porque ikatu avei ojehu ñandéve ko'ág̃a rupi ha jahechávo péicha ojapo vaíva ha ijykéva, ñande ñane paciencia-rã ha ñañe'ẽ hendivekuéra ikatu hag̃uáicha ñag̃uahẽ ikorasõme. Ha Jehová upéva ojapókuri, péro Caín ndohechakái upéicha. Eso, ahí está, muy bien. Así que Caín jahecha haguéicha noñe'ẽi Jehovápe. La pregunta ha'e, mba'épa ikatu oiko ñanderehe, al igual que Caín, nañakontroláiramo la ñande pochy, ñande furia, a más que oese oho ñajedesborda jahao ha nañakontrolái. ¿Qué puede pasar? ¿Qué principio bíblico puede ayudarnos en esa situación? Luis. Sí, ñande jaseguíramo ñande pochy, mokõi mba'e ikatu oiko oiko haguéicha Abel-pe, no? Primer caso-pe, Jehová noaceptamo'ãi umi mba'e ñande jajapóva, umi sacrificio jajapóva hesehápe, no? Oiko haguéicha Caín caso-pe, no? Ha segundo, Jehová he'i chupe, no? Nde resegíramo nde pochy, katuete rejapóta alguna cosa vai. En el caso de Caín, ivaieterei la ojapóva, no? Pero oiméne katu oja'o, térã otrata vai, térã umichagua mba'e, no? Entonces ñande avei, ñande pochýramo, japerdéta Jehová aprobación, pero avei ikatúta jajapo alguna cosa ivaíva, ikatu jatrata vai ótrope, térã umichagua mba'e vai ikatúva jajapo nañame'ẽire en cuenta. Peichaite, no? Peligroso. Héctor. Pe Mateo 5:24-pe he'i, Eheja ne ofrénda pe altár renondépe ha tereho oiko porã raẽ ne ermánondi, upéi ae eju eme'ẽ ne ofrénda. Así que upéva ñanemotiva ikatu hag̃uáicha jaiko py'aguapy oñondivepa ha péicha mante Jehová oguerohoryta ñane adoración. Excelente, Héctor, destacas haguére opa upe punto. Ñaampliamive hag̃ua, ohechukaháicha ko texto, entonces jarresalta hag̃ua mba'e oha'arõ Jehová ñandehegui. Jareko jave alguna diferencia con algún hermano. Y jarekóta, tarde o temprano, por una u otra razón, jarekóta. Mba'e ohechuka ñande ko texto la Jehová oha'arõva chehegui. Mario. Sí, si llegara a suceder eso, que la tratemos de solucionar rápidamente, ¿no? Porque quizás tengamos diferencias con algún hermano y quizás no podamos controlar las emociones y pase como pasó con Abel y Caín, termina todo mal. Y quizás estamos haciendo, predicando, teniendo un buen servicio a Jehová, pero para Jehová no sirve de nada eso si tenemos diferencias o problemas con algún hermano. Entonces, volver, solucionarlas rápidamente y luego sí seguir con nuestro servicio a Jehová. Eso, muy bien, Mario. Y para tener una idea un poquito más profunda de la idea de Mateo 5:24, ¿cómo era esto, aplicar esto en aquel tiempo? ¿Qué implicaba? Tereho, oiko porã raẽ ne hermano-ndi ha upéi eju. ¿Qué implicaba ya dar una ofrenda? Mario? Puede ser que estaban llevando los sacrificios al altar de Jehová en el templo y dice la historia que eran caminos largos para llegar hasta el altar y ofrecer. Entonces quizás cuando estaba llegando y recordaba esto, tenía que pegarse la vuelta, ¿no? Y quizás los hermanos lo volverían, ¿qué le pasó? Que vuelve con su ofrenda, ¿no? Entonces era algo, una situación difícil quizás en ese momento. Claro, no es que, bueno, doy la ofrenda, total, después cuando vuelva lo hago. No, primero, entonces upéva ohechuka la importancia de cómo ve Jehová las cosas. Para resaltar. Ánimo. Ñande pochýre ndaikatúi jaha jagueraha la ñane ofrenda. Ñande jajúramo reunionhápe ha ndajejapóiramo, ndajarekóiramo la paz, ñane hermanokuérandi ndoservíi ñane mba'everã. Ahí está. Primero lo primero, hermanos. ¿Eh? Hebreos 11:4 mba'e ohechauka ñandéve sobre Abel. ¿Qué dice sobre Abel? Hebreos 11:4. Pasamos de Caín a Abel, al bueno. Belén. Ojerovia rupi Abel ome'ẽ va'ekue Ñandejárape peteĩ sakrifísio iporãvéva Caín sakrifísiogui. Eso. La pregunta ahora es, ¿qué ayudó a Abel a tener una fe tan fuerte en Jehová? Tener su aprobación. Teniendo en cuenta que toda la familia no adoráis a Jehová. ¿Qué lo pudo haber ayudado a él tener una fe fuerte? ¿Y qué nos enseña eso? Marcos. En el libro de ejemplos de fe ahí mostraba que si bien estaba el jardín de Edén, pero él siempre había apostado a los querubines, del pueblo, ¿no? Y él siempre observaba eso. Se supone que siempre iba y observaba. Y eso es lo que le tengo, mi fe, ver al ángel. Eso. A pesar de las circunstancias, ¿Lenera? Y a pesar de las circunstancias, él podía encontrar lo bueno de todo, ¿no? Porque gracias a, como se mencionó, su fe, eso se debió a que él meditaba las cosas, como se mencionó en los ángeles fieles, que día tras día estaban apostados ahí en el jardín de Edén, ¿no? Y también en la creación seguramente, ¿no? Porque él pudo haber estado tiempo, o sea, dedicó tiempo, por eso tuvo fe, a eso que realmente lo fortalece. Eso. Belén. Y la enseñanza es que no nos condena la crianza. O sea, que uno puede tener padres que se rebelen ante Jehová, que nunca lo hayan conocido, incluso hasta que lo desprecien, sin embargo, uno puede decidir qué clase de adoración darle. Ahí está, hermano, ¿eh? ¿Cuántas perlas pudimos sacar de esta lección 4, no? Vamos por la otra, lección 5. Noé ojapo peteĩ arca. Con el tiempo, hetaitereivéma ohóvo la hénte ko yvy ape ári. Ha la mayoría iñañaiterei. Oĩ va'ekue voi ánhel jepe ojapóva ivaíva. Oheja hikuái ilugár yvágape ha ou oiko ko yvy ape ári. Reikuaápa ma'érapa ojapo hikuái upéva? Ikatu haguáicha omenda umi kuñataĩ. Upéi umi ánhel ou ifamília ha umi ifamiliakuéra imbarete ha iviolentoiterei. Heta mba'e vai ojapo hikuái la hénte. Péro Jehová ndaikatúi kuri opermiti heta'i tiémpo tiémpore upéva. Upémarõ odesidi ohundi umi iñañávape peteĩ dilúvio térã ama guasu. Péro oĩ va'ekue peteĩ kuimba'e idiferenteitéva enterovégui. Ha'e ohayhu va'ekue Jehovápe. Ko kuimba'e héra Noé, ha'e oreko hembireko ha tres ita'ýra. Umíva hína Sem, Cam ha Jafet. Ha mbohapyvéva oreko avei hembireko. Jehová omanda Noépe ojapo hag̃ua peteĩ árka, térã peteĩ káha de madéra tuichaitereíva ikatu va'erãháicha ovevýi pe y ári. Péicha ha'ekuéra ikatúta oike pe árkape ha ojesalva ou vove pe dilúvio. Péro Jehová omanda avei Noépe omoinge hag̃ua umi animalkuéra pe árkape ikatu hag̃uáicha ojesalva. Ensegída voi Noé ojapo pe árka hembireko ha ifamiliakuéra. Cincuenta áño rupi oraha chupekuéra otermina hag̃ua. Ha'ekuéra ojapo pe árka Jehová he'i hagueichaite chupekuéra. Noé heta tiémpore oavisa va'ekue avei umi héntepe outaha peteĩ ama guasu, péro ha'ekuéra nopenái hese. Upéi oguahẽ sapy'a pe día oike hag̃ua hikuái pe árkape. Reikuaasépa mba'épa oiko upe rire? Máximo por la excelente lectura. Bueno, jareko avei mokõi porandu ikatúva ñarresponde ha upéi ñaprofundisavéta en lo práctico. Mba'érepa Jehová ombou va'ekue pe diluvio? Elías? Bueno, en ese tiempo, antes del diluvio, la tierra estaba llena de gente malvada. Eh, incluso habían ángeles que desobedecieron a Jehová y abandonaron su lugar en el cielo para así estar con mujeres humanas en la tierra. Y producto de estar con esas mujeres nacieron los Nephilim, que bueno, se volvieron personas muy violentas y también de gran estatura y causan solamente daño. Así que en el relato se puede ver que Jehová había sentido pesar por haber creado al hombre y había sentido un gran dolor en el corazón. Así que por eso decidió eliminar a aquella sociedad malvada. Eso, muy bien, Elías, muchas gracias. Elena? Jehová no podía dejar que eso siguiera pasando, así que decidió destruir a los malos trayendo un diluvio, una lluvia muy fuerte que llenó de agua toda la tierra. Eso, muy bien, gracias Elena. Marcos. Claro, en el capítulo anterior vimos el primer plan de Satanás, ¿no? El diabólico, la primera pareja humana desobedecieron. Después cuando se pobló la tierra, ya vino el segundo plan maléfico, ¿no? De que hicieran algo contranatural, que los ángeles se volvieron hombres, ¿no? Se materializaron en hombres. Y tomaron a cuanta mujer se cruzaron, podía ser casada, todas las que se le ocurrieron. Ahí tuvieron los Nefilim, ya se comentó. Después, eran llenos de maldad. ¿Y cómo será que el pesar que sintió Jehová, que en Génesis capítulo 6, versículo 6, dice que sintió un gran dolor en el corazón? Dice. Por lo tanto, Jehová dijo, voy a eliminar de la faz de la tierra a los hombres que he creado, tanto a los animales como a todos. Estaba muy, muy dolido, pero el 8 dice, sin embargo, Noé tuvo la aprobación de Dios. Claro, PST, muy bien, ¿no? ¿Era normal que los ángeles tuvieran esos deseos? ¿Jehová los creó con ese deseo? Humberto. Nahániri, porque ndaha'éi lo natural Recuerda con la libertad de elección kuri anteriormente. Ha upévagui ojeaprovecha Satanás. Ohechauka chupekuéra, omoinge ñaĩseguro cosa iñakãpekuéra ha ha'ekuéra toma peteĩ decisión equivocada ha oñeuni pe rebelión. Ahí está. Ve, Humberto, hay algo interesante. Omoinge iñakãme. Entonces, ¿qué aprendemos? Si ángeles que no fueron creados con ese deseo tuvieron esa, llamémosle tentación, tomaron esa decisión, ¿qué lección encierra para nosotros? ¿Con qué hay que tener cuidado? Marcos. Siempre uno debe tener cuidado de no caer, siempre analizarse uno mismo, porque uno, siempre yo tengo el dicho, se cayeron ángeles, nosotros, ángeles perfectos. Ahí está. David. Al igual que Eva, era omaña. Entonces, Satanás, oipuru gueteri pe táctica. Van a la entretenimiento, por ejemplo, umi mba'e jahecháva, ikatu al principio ndajejapói, pero si ñande afecta, omba'apo ñanderehe, ha upéi ikatu jaju jajapo umi mba'e ivaíva, porque upéicha oiko Eva ha umi angelkuéra, así que ha'ekuéra perfecto ha ojapo con más razón ñande ahí. Peichaite. Así que cerrar pequeña advertencia ñandéve g̃uarã. ¿Qué aprendemos de cómo ve Jehová la violencia? Va a tomar una decisión por la violencia. Vaya a aprender. Jehová odia la violencia, precisamente que los seres humanos no sean violentos. Sin embargo, o sea, todo lo que sea violento, todo genera con Satanás. Ahí está. ¿Qué hay de nuestro entretenimiento? De nuestras reacciones. Ya pensás, bueno. La siguiente pregunta es, mba'épa Jehová omanda Noépe ojapo hag̃ua? Y podemos ver la imagen también. Tenemos ahí. Mba'épa Jehová omanda Noépe ojapo hag̃ua? Gustavo? Ha Jehová onkarga Noé aja ojapo hag̃ua pe árka, ojekonstrui hag̃ua pe árka de madera ha ojesalva hag̃ua ifamiliakuéra. ha ome'ẽ chupe instrucciones aja o por así decirlo allá saitépe la mba'éichapa ojapóva la pe arca, mba'e madera oipurúva, mba'e mba'éichapa ojapóva umi angirũ tuichakue y todo. Ha he'i avei chupe la mba'e oraha ha la animal pe tasá ome'ẽmba chupe umi instrucción Jehová ha Noé upéva ojapo. Eso, habrá dicho Noé, sí, no hay problema, ¿sabes? De taquito lo tengo las herramientas eléctricas, tengo máquina, tractor, arraso con todos los árboles. En 2 meses lo tengo listo. Hizo para acá. Y fácil era para acá upe época, pero bueno, bueno. Humberto. Nahániri, upépe jahechakuaa peteĩ trabajo nunca ndojapói ha'ekuéra ha la involucrado ifamilia, upéva ohechauka la calidad espiritual ahí oguerekóva hikuái, hembireko, ita'yrakuéra, nuera, oipytyvõ chupekuéra o sea que ñantende mba'érepa 50 años ojapo hag̃ua jarekórõ en cuenta peteĩ vida completa ñande caso-pe. Peichaite, Marcos. No, se podría decir que fue el primer trabajo monumental en la Tierra. Y él ni habrá pensado cuánto iba a demorar. Eso no sabía. Pero dice que se puso a hacer enseguida. Ahí está. ¿Y qué aprendemos cuando Jehová nos da una instrucción o se nos asigna una tarea? ¿Qué lección nos enseña? Bueno. Noé ojapo hagueichaite enseguida oñepyrũ ojapo ajépa ha mba'épa pe ñanembo'e ko Noé ojapo va'ekue ha'e ja omba'apo pe 50 años pe árkare upekuére opredika avei ha hoy en día ojapo ojesalva hag̃ua hikuái ha hoy en día nde ijapo avei upéicha ja Ñandejára pueblo-pe ojapo pe jaipytyvõ Jehovápe okakuaa hag̃ua upe arca espiritual ajépa ikatu hag̃uáicha enterovete ojesalva ha'e oipota haseite ajépa. Ha upéva ko oportunidad Noé oikuaa haguéicha Ñandejára oike ko'ã tiempo-pe. Eso, upeichaite. Muy bien. Lili. Noé oraha 50 años ojapo hag̃ua pe arca, no? Ha, bueno, otermina hikuái. Pero avei upe tiempo aja ha'e oavisa la héntepe outaha pe diluvio. Así que ikatu ja'e 50 añore avei ha'e oavisa la héntepe, pero ha'ekuéra añoiténte la ojesalváva. Ni peteĩva ndojapói káso. Así que péva peteĩ enseñanza avei ñandéve g̃uarã. De ko'ág̃a ñande la ñande trabajo ha'e jaavisa la héntepe. Japredika chupekuéra ha heta vece ikatu avei ha'etéva ku avave nañanerendúiva, no? Pero ñande ñane paciencia va'erã ha ñakonfia Jehováre porque ha'e la ombokakuaáva ko semilla la gente korasõme. Muy bien. Última pregunta. Mba'e lección ohecha, mba'e lección o advertencia oheja ñandéve Mateo 24, 37? Ani? Si bien ñande jahasa ko'ág̃a la he'íva Mateo 24, 37, porque así como era los días de Noé, ko'ág̃a ñande avei mavavéva sapy'ánte nañanerenduséi o ñanerendu ha nopenái mba'evére, ha upévare ñande nañande lo mímonte jahava'erã jey o opa peve la tembiapo Jehová ome'ẽva ñandéve. Muy bien, Juan. Ha ñande ñaime peteĩ realidad similar, ¿verdad? Porque somos pocos los trabajadores en comparación a la gente que cree en Jehová y también si nos ponemos a pensar seguramente en 50 años, a ella tuvo porque a ella está tiempo, ¿verdad? Quizás la jerovia fue más fuerte, pero seguramente en el transcurso de 50 años muchas veces habrán dicho, ¿vale la pena realmente lo que estamos haciendo? Y en especial con lo que vivimos nosotros, que Satanás está todo el tiempo haciéndonos la contra, muchas veces nos vamos a desanimar y vamos a creer que no vale la pena. Pero sin embargo vemos el resultado positivo de que Jehová lo bendice. Sí, sí, muchísimas gracias, queridos hermanos. Sin duda, todavía hay muchas perlas que podemos traer, ¿no? Pero agradecemos mucho su excelente preparación. Muy bien, gracias ndéve avei, Fabián. Excelente, ¿eh? Ñañepytyvõ ikatu hag̃uáicha ñanohẽ el jugo a este libro. Enterovéva ya retrocede en el tiempo, ¿no? Ñanemitãrõguáicha con este libro tan lindo, ¿verdad? Pero también le podemos sacar hermosas lecciones, ¿verdad? Muy bien, ko reunión añetehápe heta mba'e ñandegueraha jasegi hag̃ua jajepy'amongeta ñande rógape. Por ejemplo, ikatu jarresumi. Pe primer témape ikatu jahecha mba'éichapa pe estudio de la Biblia, peteĩ rutina espiritual ko tiémpope ñanepytyvõta ikatu hag̃uáicha ñaĩ preparado ou vove umi situasión ijetu'úva, oiméne katu peteĩ mba'asy térã umichagua mba'e ijetu'úva nañaha'arõiva. Mokõiha, jahecha ke peteĩ persóna omendaséramo, primeramente ohecha va'erã oĩramo preparado ojapo hag̃ua upéva, no? Peteĩ kuimba'e oĩ preparado oipytyvõ hag̃ua peteĩ familia, peteĩ tembireko, peteĩ tembireko oĩ preparada okumpli hag̃ua ipapel, ha avei peteĩ matrimonio oguerekoséramo mitã, lo mímonte, aĩ preparado amongakuaa porã hag̃ua che familia. Iporãiterei upe púntope. Pe parte estudiantil ñanepytyvõ ikatu hag̃uáicha jaguereko en cuenta algunas cualidades. Penemandu'ápa? Primero, pe entusiasmo, iñimportante ñande kyre'ỹ ñañe'ẽ jave. Segundo, pe paciencia. Oiméne katu pe primera conversación-pe nañanemongetamo'ãi la héntendi pe añeteguáre. Ñanepaciencia va'erã. Tercero, mborayhúpe ñañe'ẽ va'erã la héntepe, no. Tranquilopa. Ha avei ñanderrespetuoso va'erã. La gente oguereko la icreencia, oguereko la itiempo, así que sencillomínte ñañe'ẽ va'erã chupekuéra. Ha ipahápe, Mauri ñanembo'e mba'éichapa iñimportante ñande jaexplika porã umi texto de la Biblia. Ndaha'éi jaleénte la gente, sino jalee ha upéi ñamyesakã porã. Y por último, ipahápe pe parte, pe última parte de la reunión-pe, ikatu jahechakuaa mba'éichapa iñimportante ko tiémpope ñañopytyvõ congregación-pe, no? Jajepokuaáramo jajapo upéva, ou vove umi situación ijetu'úva jahecha hag̃uáicha oiméne katu peteĩ proscripción térã umichagua mba'e, ñaĩta preparado jasegi hag̃ua ñañopytyvõ. Mba'éichapa jajapo upéva ko tiémpope? Ñane donación-kuéra rupive ha avei umi ñane ñembo'e rupive ñane hermano-kuéra rehehápe. Así que heta mba'e jajogueraha ñande rógape. Ko'ág̃a poroinvita ikatu hag̃uáicha ñamohu'ã hekoitépe ko reunión hermano-kuéra ha pepu'ami hag̃ua. Sí. Ah, ¿qué carta? Ah, no, no la tengo, ¿eh? Dale, sí, sí. Ahí leemos una cartita. Ah, la de... Muy bien. Bueno, tenemos un anuncio, hermanos, ¿eh? Vamos a recibir este año de servicio, el año 2026 sería, ¿no? Porque abarca la mitad de los 2 años. Vamos a recibir dos visitas, así que ñañatendé por ahí. Dice, visita de pastoreo para el año de servicio 2026. El cuerpo gobernante ha organizado que determinadas sucursales reciban una visita de pastoreo durante el año de servicio 2026. Nos complace informarles que nuestra sucursal ha sido seleccionada para recibir una de estas visitas de pastoreo. Por lo tanto, aguardamos con gran expectativa la visita de un miembro del cuerpo gobernante para dicha ocasión. La visita será del 12 al 16 de enero de 2026. 12 al 16 de enero de 2026. Así que ahí nos van a visitar. Una característica de la visita de pastoreo es que incluye un programa especial para las congregaciones. Les alegrará saber que el sábado 17 de enero del 2026 se transmitirá dicho programa especial. Más adelante recibirán información ampliada sobre los arreglos para ver el programa en vivo o en diferido durante ese fin de semana. Esperamos con anhelo el intercambio de estímulo que tendrá lugar durante esta visita y oramos desde ahora para que la bendición de Jehová acompañe los preparativos. Así que qué lindo, ¿no? Saber que estamos entre los que han escogido para recibir a un miembro del cuerpo gobernante. Así que bueno, podemos ir haciendo alguna tarea, quizás aprendiéndonos de memoria quiénes son los miembros del cuerpo gobernante, ¿no? Y después vemos a ver quién nos visita. Así que se han sumado algunos nuevos, así que vamos a hacer ahí la tarea. Qué lindo, hermanos. Y además de esto, ahora en octubre también vamos a tener la visita anual, como siempre, de un representante de la sucursal. Pero qué lindo saber que la del cuerpo gobernante es la que se va a transmitir a todas las congregaciones. Así que sin duda esperamos con ansias ese día. Muy bien, ahora sí, los invitamos, ¿eh? Pepu'ami hag̃ua. Ha ñamohu'ã hekoitépe ko reunión japurahéivo Jehovápe, pe purahéi número 112. Jehová ome'ẽ ñandéve py'aguapy. Ha upéi ñane hermano David Aranda omohu'ãta pe ñembo'e rupive. Gracias, mante Jehová, y con ko'ápe, reunido libremente, ha rorecibí heta información ñanepytyvõva jasegi hag̃ua adelante. Jahecha cada día Jehová mba'éichapa ko mundo de Satanás ipeorve ha iproblemave, pero jajúramo reunionhápe jahecha mba'éichapa nde nde organización rupive oreprepara roĩ hag̃ua listo ha rojapo hag̃ua ne rembipota. Por favor, eme'ẽmína oréve la nde Espíritu Santo rosegi hag̃ua adelante, jepe heta problema oĩ ñande jerére, ani hag̃ua upéva ñanemokangy ha siempre jasegi hag̃ua rojapo la nde reipotáva. Roikuaa ko'ẽrõitéma oúta la nde Reino ha upévare siempre rosegise ropensa umi bendición oguerúta la nde Reino ha japurahéi haguéicha upéva ome'ẽ ñandéve pe py'aguapy ñaikotevẽva ko tiempo. Jehová, esegíkena ebendeci ko congregación ha avei pe tembiapo iñimportantevéva jaguerekóva ha'e pe predicación, rotopase umi persona ipy'aporãva, upévare siempre rojerure ebendeci hag̃ua la ore esfuerzo rog̃uahẽ hag̃ua ko'ãichagua persona. Rohokuévo ore róga, rojerure avei nde bendición, upéicha rog̃uahẽ vove ore róga rosegi hag̃ua ropensa umi mba'e rohendu va'ekue este día. Por favor, eperdonamína ore mba'e vai rojapóva, porque ore imperfecto, ha ko ñembo'e siempre rojapo nde Ta'ýra Jesucristo réra. Amén.